Hello bite yaso je ndibaza murameze neza nkuko bisanzwe bodi Jenny to Tylo Demana canke Demana aha anye turi muri Roy TV iyo umuntu bamukunze cyane acamufata nk'umusheri wa kubera ko ntabahereza ibiganiro kandi bari barabimenyereye barabikunda bakabifana ariko ndiko ndabibahereza akaguma abanuka ngo ni tabi ngo nurumogi rero kwa nabibimye batangura kubura ingene bambwira ngaruke batangura kuza bamwe baranyagiriza ngo nasaze ngo ni tabi ngo ni kiki nkibaza ati none nko mwubu bukene umuntu wese umubajije amahera kubwira rakenye ayo makiki yo kuzuza amacupa buri kanya no ndiko ndakura kandi abantu bonyine ubwabo bazi yuko tamahera bamereza mu byo ndabakorera amafoto yawasirikira amwe amaso yabyivye bavuga ko bunywa boost bavuga ko bunywa ibiyabira mutwe bikeke nobwira abafana bawe ubaremesha ikintu nobabwira abakunzi banje nuko tivyaratevye ariko vyarashitse Demana yarabaye mu star ego ico kintu namye ndakizi kandi namye ndakirindiriye niyo mpamvu kuri jewe biri easy sana abo bose ubona bandika ngo yango yari nkwe urumogi baratevye Hello bakunzi ba Roy TV ndabaramukije nizere ko bumeze neza yaba bari mu Burundi canke bari mu bihugu byo hanze mwese ndabipfurije Noel nziza n'umwaka mushasha wa 2024 uzobabera umwaka w'imigisha n'imihezagiro umwaka w'amata n'ubuki umwaka wo kugirirwa neza amaproje mwari mufise muri 2023 atagenze neza ndabipfurije ko muri 2024 yose azogenda neza yigwije ko incuro zibiri uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe kuri mikro buri kumwe na jewe Benishu kuri kamera ni Alfred dufise umutumira adasanzwe umuhungu mwiza cyane umuhanzi benshi bazi ku izina rya Tylo 6 turakwakiriye muri Roy TV. Yeah, thanks nanje ndabashimiye wakoze cyane kutwitaba uyu munsi abariko baradukurikirana abakunzi ba Roy TV hariho abatazi Tylo 6 ninde umunsi turashaka ubibwire Tylo 6 ninde. Yeah, the first kwanza reka mbanze ndagushimire wewe ukungene unyakiriye hama ndabikunze cyane imvugo wakoresheje ni nziza cyane ni nkiyo nabandi benshi bakoresha ndibaza nk'umuvyi ari karaba kino kiganiro araryoherwa cyane iyo cereka n'umwana we bivanye n'ukungene nawe ubaza nk'umwana muto atabwo bufise atabwishime hama Demana n'umwana w'igihugu ya ncafatira ku midondoro wakaranga muntu ndumurundi nitwa Nakirutimana Rodrigue sindubaka ya hama navutse muri 1900 ko kaheze kombye 1900 98 okay Tylo 6 1998 uracari umujene akiri muto nayo mpamvu nibaza ko uri kurakora cyane kubera uracafise inguvu uracashoboye uracari umuyabaga nkanje umva ndakubwira akantu siko hariho itandukaniro ryo gukura sivyo ku mubiri ku myaka hamwe no gukura mu bwenge urashobora kuba ufise umubiri muto bivanye nuko uri mushasha ngaha kwisi nta myaka myinshi uramara ariko indani mu mutwe ugasanga urakuze bivanye n'ingene ugenda uhereza agaciro buri kantu kose uhuye nako kaba keza canke kabi hari abantu bakuze ariko bafite imyaka myinshi ariko hari ibintu byinshi badahereza agaciro kugira bibigishe bibahereza icigo hakabaho n'umwana iyo yiriwe inzara rimwe ivyo aca biha agaciro akamenya ati umunsi niriwe inzara umuvyeyi aba yabuze umunsi ndiye neza umuvyeyi aba yaronse nico rero novuga ku kintu kijanye no gukura canke kudakura hariho n'abatoya cyane kuri twebwe ariko badakora rero gukora biba bivana n'ingene uha agaciro ibintu ntabwo ari imyaka urakoze cyane Tylo 6 rero nababwiye tugitangura ko ari umuhanzi n'umunyamuziki umunsi turashaka tubwiye Tylo 6 umaze gukora indirimbo zinga donc
izo wakoze zitarasohoka izo sindazibaza ko cyane izo umaze gukora zimaze gusohoka nizi nka kuriya ntazi imishatsi ndi ku mutwe cyangwa ntambuka ku munsi niko jewe n'ama record nakoze ntayibuka icyo nzi narabikoze kandi ari byinshi kandi nzi yuko abantu bose bidashobora kubashikira muri ako kanya ariko ndabirundaho ndavuga ati hari umunsi peut-être nanje ijwi ryanje rizogira agaciro abantu bakaza bagipfuza ati rero ico gihe nzosubira ndabahereze ya amajwi na recordinga kera batigeze bumva nubwo abantu baba bansaba yo nanje nta yubu nzobahereza mwe yake ubu rero niho tuja duharurira indirimbo afise nanje ntazo nzi gusa icyo nzi ni nyinshi icuzi ni nyinshi Tylo 6 ndashaka muri izo nyinshi iyo warakunze wowe nyene ubwawe uvuga ati iratwika iratesa kuko niyo umuntu ariko arakora ibikorwa nk'akarero naho bari umunyeshuri avuga ati vraiment ikuna itoye iyi ndayikunda iyi ndayumva iyi irandutira ayandi makuru yose ubu munsi wowe Tylo 6 urambwiye yuko umaze gukora indirimbo nyinshi haro nizo utazi urambwiye kandi ko ntuzizi nkuko umuntu atazi umushatsi uri ku mutwe iwiwe ariko muri izo zose ndashaka umbwire imwe wowe nyene yakuryoheye wowe nyene wumva wishimye uvuga ati vraiment iyi ndirimbo kwa je narayiririmbye ndashaka uyidusubiriremo imwe gusa ndagusabye kandi ndakubwize ukuriho hari ikintu abantu bataramenya gushika right now jewe indirimbo zanje biransize n'ubwenge ingene zimeze abantu bari baza ati wari umupromota none wowe ikibazo kiriye k'indirimbo za umengo ntabwo wigera uzifatira busirious you know jewe imyaka yose maze ndirimba ntabwo nigeze mba umuririmbyi officiel ku buryo mvuga ati ngira ntangure gutamwa imifungo mu miziki canke ngo ndabigire intambara cyane ahubwo imiziki narayikora ndiko ndahiga inzira ituma ngira iki ituma mfatisha bo imiziki yanje nka yose je kuri jewe nico kimwe kuko nta ndirimbo ushobora kuza mvuge hano ngo ni mega hit cyangwa ngo ni smash hit no ico gihe ntabwo kiragira kuri gahunda yanje aho sindahashika jewe nararikodinze kubera yuko mbanzi yuko hari gihe kizogera simbe nkifise izijya inspiration zo mu buto hari hindi je natanguye kuririmba muri 2013 bisigure ico gihe mind nari mfise siyo mfiso hariho stress ntari mfise kijya gihe zatuma nshobora kwandika indirimbo zimeze zirimo amajambo n'umwana mutoya yokunda bisigure indirimbo zoryohera abana ndazifise you know rero ziri stock abazimenye ni bake abantu twashobora guhura mu mapati tukinjoyingana inzira yo gutuma zimenyekana igihugu cyose kuri jewe yari yugaye sinzi ko yari yugaye kubera nari mutoya canke ntari bwamenye kuganira n'abantu canke jewe nyene menye icyo nshaka ariko bundi narakoze ibintu byinshi ababizi barabizi mbere abagize amahirwe tukabyumvana usanga bakubwira ati ewana ahubwo bijya bintu biranateye nubwo kubera yuko ntago ari urwego rw'iki rw'abarundi niyo mpamvu mbandanyiriza aho ndakubwira jewe ibyo ndiko ndavuga ubu nabikoze kera ahubwo ntabyo babonye abantu ubu rero ndiko ndabibabwira gumavuga ati none ibyo bintu we niho bikora je naraje kubikora kera ahubwo nibitegurire rero kugira iki kubyakira right now je nta hit mfise nta ndirimbo novuga hano mvuge ngo abantu ngo bogira ngo niyo shira imbere oya gusa icyo nzi zose ni nziza hama izama hit nazo zigiye kuza why not indirimbo yanje toba hit kandi n'ikiganiro tugikoze gihora kiba hit ariko umuntu wese ariko arakora akazi nawe nk'umunyamuziki naho umbwiye ngo inzira zari zugaye uwo munsi no kumva yuko inzira zuguruye ugiye kuzishira habona zigiye nazo nyene kugira hit icari catumye zugagwa niki buriya inzira zose turese gutana ko imyikomo ngo naka ngo niwe yatumye ngo ntatera imbere canke naka ubundi umuntu wese afise inshingano yo kwiruka kuki ku ndoto yiwe dream year you know kubera yuko hano kwisi ntabwo tuhari ngo turote deja turi mu ndoto life bisigura indoto zibisazi hano ubona
twebwe banyabo turahantu turasinziri twebwe turi bicucucu gusa turiko turabona niyo mpamvu utagomba kugira ubwoba bwo kugira iki bwo gukora bigirota gukora rero mu gihe inzira iba icugaye biba bisigura yuko umwanya nturagera kuko nta nzira ibaho habaho umwanya kabaho Imana natwiye rero ibintu byacu tubamwe hano ni nka kujya k'umuziki ni nka kujya kw'indirimbo siko urana indirimbo urashobora kuyivuza muri telefone cyangwa ukayiraba mu mashini indirimbo ihera ku musegonda umwe irafise ku misegonda 60 ku munota umwe biba birimwo bitandukanye na bimwe byo ku musegonda umwe bisigurira n'ubuzima bwacu ni nka kujya kw'indirimbo si ikintu kiriko kiba parazare ngo live oya ni ikintu cabaye kandi caheze ahubwo kiguma kigira iki gitangura bisigura ubwonko bwacu projection yacu y'ibyo tubona hari ikintu nigeze kubwira abantu sinafata akanya ko kukibataza kubera ko je mu bintu shaka ndashaka kuba umwanditsi w'ibitabo kandi ntugire ngo ndiko ndafata akanya kanini mu kwishura ndiko ndashaka kwanza ko ikiyago turiko turiyagira twe ntago turi hano ngo twirukankane ko ngo ibibazo oya nubwo coba tukagitahuzanyako kigafasha benshi cyavuye muri Roy TV n'ibintu byiza cyane hano abantu benshi baritaho kumenya ingene imashini ikora ingene wofata ibiganiro ingene wovuza imiziki ukaba mu DJ ariko ntago abantu benshi bigera biyumvira ingene bo babavumbutse ku buryo bashobora gucreate ikintu ngaha kwisi abantu batazi premièrement abantu ntibashobora gucreate impamvu tw'abarundi tutarema ni kubera iki ntabwo tuzi kwanaliza umuntu telefone ntibaho kamera ntibaho imashine ntiba habaho umuntu hakabaho na appareil ishobora gukorana n'umuntu ibiri mu mutwe we akabibonera muri iyo appareil you know rero twebwe hano projection zacu ibiri mu mitwe yacu ni nka CD ubwonko bwacu ni nka CD iri mu mutwe wewe rero ntabwo ushobora kwanka kubaho ubuzima ubwonko bwawe buriko burakwereka imbere yiwawe utegerezwa kububamwo uko nyene kandi ukagira icizere aho bica hose bitegerezwa kurangira neza kubera yuko kubaho neza sukubaho umuntu afite amaguru sukubaho afite amaboko sukubaho afite amenyo sukubaho asinze ameze uko cyafise imishatsi sanga atayifise ibanga ryo kubaho neza nukubaho atakintu ata stress nimwe ufise umutwe wawe uri ahantu hamwe atakintu kikuvangira ngo kigira iki gitume disturb kubera umuntu kubaho ni meditation you know rero ni just ndazi ntaguze aho nahereye mu gusigura kwa bitwaye umwanya munini uribuka icyo nariko ndavuga ko ikintu cyambere nibuka wari kuravuga ko natahuye wambwiye ko indoto ya office donc nka projet ko ushaka kuzoba umwanditsi w'ibitabo wambwiye ni indoto nziza ico ni ikintu uzosigira n'abana bawe igitabo cyanditswe na papa ni nayo mpamvu no munsi nosaba abantu bose ibikorwa bakora bashiremo none ndakubaze naje no urazi akamaro k'ibitabo ego naka akamaro k'ibitabo urasoma igitabo kenshi haba harimo inyigisho rero uri umuntu uri kuragisoma muri international urasoma mbega umuntu yanditse iki message yagombye gusiga ni yahe haba harimo impanuro ukajana ukavuga ati uwo muntu kwenze afashe umwanya wo kwandika agashaka gutanga message iyi message kandi ayikorere par exemple nka twebwe mu ino interview iki ni gitabo kiri visuel ni kiyago cyanaka ni nkuko bariho umwanditsi ariko avyandika ku rupapuro ibintu turiko turayana rero mu kiyaga cyane cyose ariyo interview hagomba kuba harimo inyigisho nkuko ubimbwiye n'ubu rero hanini chapitre turiko turandika mu gitabo cya Roy TV sivyo mbwirira rero hariya abantu ijambo rimwe ry'inyigisho rivuye mu mutwe wawe bumve hama tubandane ijambo rimwe ry'inyigisho nubabwira abakozi ba Roy TV nkuko Tylo 6 abisavye nuko umuntu wese mu byakora yosiga message yokora cyane umunyamuziki
ariko arakora akandika message nkuko Tylo 6 abivuze uravuze kuri kurandika kumbure mu bitabo bigiye kuzosohoka twitege yuko harimo impanuro harimo ibizofasha abantu benshi uzokiza imitima ya benshi ubicishije mu muziki ubicishije mu majambo uzovuga ubicishije muri izo message urategura rero nico numva nobwira abakunzi ba Roti message. Bon, merci beaucoup. Hama nanje nkasaba abantu kubandanya bigirira icizere ubwa mbere na mbere. Kubera yuko hano kwisi umuntu afise icizere yiyizera cyane gusumba abandi uyarabayobora. Kuko uko umuntu agenda aronka yigirira icizere nikagenda aronka abamuca intege bamubwira ati wowe uriyaho me burya kuja kwirondera wewe niko kuja kwitura we uri iki kwanza ujejwe iki umuntu afunctiona gute aremwe gute bimeze gute power ni gute mbega kubera iki ifise amaboko kubera iki amaboko atameze nk'amaguru kubera iki ifise imbavu kubera iki ifise amenyo kubera iki ifise amaso kubera iki ifise ingore kubera iki ifise ururimi kubera iki ifise ibihimba vyo munda kimwe cyose ni instrument ni uti imaza iki kubera iki naka ashobora kuba afise ibintu ashitseko je ntarabishikako ntuze wibaze ngo hari ibindi bintu azi birenze ivyo wewe womenya oyaye aha kwisi power ubushobozi bwose no kubanza kwanza kumenya ingene ikiremwa muntu wewe nyene ufunction ikintu kimwe cyose ubushobozi bwacu ku mubiri abantu akeshi bamenya akantu kamwe baca bahagarika ariko kumenya vyose bigize wewe nyene ni vyiza cyane biguhereza ubushobozi bwo kugira iki bwo gukora ibintu abandi bantu babona ko bigoye gushika right now abantu benshi bashobora kuzakambaza ati none Demana wewe influence yawe yaduze mu mwanya muto byagenze gute cyane ukuntu bon buri kura tubwira ngo muziki hari abanyandikira mu commentaire ngo muziki warakunaniye ngiki niki me abo ni babantu babantu bobo bafata pensées zabo ivyiyumviro vyabo bakumva yuko wewe wobibakorera basi umwe dufate nk'abantu batanu bose ntago bashobora kukwipfuza ko ikintu kimwe kandi bobo uko ari batanu we yumva ko yagusabye ikintu kimwe ariko kibagira yuko ico kintu bagisabye ari benshi kandi kibiza gukorwa n'umuntu ageze ke umwe hari habaza bakavuga ati we muziki warakunaniye waciye uhungira mu promoter waciye ugira ukuntu no hari ikintu bita meeting kwiyamamaza umuntu yiyamamaza mu nzira zose zishoboka isifi gusa yuko agira iki ashika kuri ya ntumbero yiwe jewe indoto yanje ikintu nagwanira kuva kera narindi sinagwanira ngo mbo mustare ngo menyekane ngo nce nzandagara mu ibarabara ngo canke ngo nce nzandagenda ahantu ngo ntera kajagari canke ngo banyubahe no jewe ngo mbwire ngo brand ngo yana ntangure kubaho ubuzima subire kandi kurota kandi nzi yuko ndiko mbaho mu ndoto nimba right now nambaye ku unye ndi mu ndoto nambaye none kandi subire ndote mu zindi ndoto meno yamucu usanga afise stress yo kuba ntashobora kuva aho mba ngo ngende muri centre ville n'amaguru abantu benshi ntago banka kujya muri ville urumva ngo nuko badashaka kujya bafise amade nteje nta quartier nimwe mfite mu ideni ndizugurukira n'amaguru nkanagiriramo sport you know urumva rero mu buzima umuntu agomba kwanza kwigirira ikintu bita self confidence you know kuko wowe udashoboye kumanipira abandi ubakoreshe bo baragukoresha ariko akenshi iyo ushaka kwikoresha uhari igihe ubanza gukorera abandi kugira uhakure agatahe hama ugira iki ibyo wowe ushaka nta kintu na kimwe cyo bigushikanako bitavuye kuri projection yiwawe je rero mfise gahunda kandi mfise umutwe ugaye basi ndugaye mu mutwe je ndi umuntu adapfa atari sikinitero cyo kunzanira ngo sigurire nci ndacemera ndakigira ko ubushakashatsi imbere yo kugishira mu mutwe wanjye kugira ntubunshizemo virus yego you know rero hajya ivyiyumviro byose abantu baduhereza ibisabo ibiki amakomante zijya zose ni nkama application cyangwa ama programme baba ari kubaguhereza ati wenstare mu mutwe wa si abantu rero bose bagira iki bazi ubushobozi bwawe si abantu bose bazi energy yawe
hari abantu baguhereza ibintu biruhisha kandi batazi yuko ataninjya zintanga nguvu ronka sa ivyo vyose ibintu biba bigize kibigiye bitandukanye me igitabo bisigura ivyiyumviro by'umuntu ku bushakashatsi runaka. Par exemple nka je ndashobora kuba naragwaye ingwara mu rutugu irangwa iyo ngwara yarampaye kumenya ibintu byinshi cyane ku kiremwa muntu bifatiye yuko ico gihe nagwaye nari trending kandi nariko ndakora hano neza kandi commentaire ndazibona like abantu bakaryoherwa share abantu bakambwira Demana ico gihe kabisa ndavuga ati ya ndashayinize Imana ishimwe uratwitse ibyo nifuza peut-être ni ariko ico gihe iyo ngwara yamfashe ni gihe ntari bwamenye yuko kandi n'abantu benshi banabyumvireho kandi kabanga ndabahaye uhitinze uri kuri hit ari we uri kuri hit hajya abantu bose ari we bavuga ahantu hose indirimbo yawe ari we vuga wewe nyene ico kintu ahantu buri utegerezwa kuba uri mu bubabare runaka. None Tylo 6 ukingaho nyene turashaka kuduha umuco kuko harasirikiye amajambo ku mbuga zitari nke haravuzwe amajambo harerekanywe amafoto yiwawe Imana ishimwe ko bigarutse ku ngomba ubaho umuco bamenye ukuri beka nivyo warugwaye nimba warugwaye iki byari bimeze gute umunsi turashaka abakunzi ba Roy TV bamenye umuco abakunzi bawe abagufana bamenye ati vraiment Tylo 6 yari mu bihe bimeze turashaka ubabwire neze na neza ingene byari bimeze. Ubwa mbere na mbere mu kwezi kwindwi mu matariki aheza kwezi hari ingwara nari mfise mu rutugu nije mu burondezi bwanje nabonye yuko ishobora kuba yavuye ku kuntu nirirwa ku mashine nunamye sinaba nicaye nkuko umuntu agomba kwicara ariko akoresha imashini je nayikoresha nunamye kandi nkayikoresha amasaha menshi ku munsi gushika igihe mari igihe kinini ibiganiro nka byose abantu babonye nasoye nabyeditinga nunamye gushika igihe rero umunsi wo mu rutugu mu bubamfu ntangura kumva hariko handya ndagwara iwana ndandika ku rubuga ati erega abantu bimana ati jewe simeze neza imba ari vyoshoboka mumfashe kuko je ndumva ko ngira mfe ariko abantu bobo naciye mbona yuko kuva mbere ibyo nababwira bibaza yuko je mba ndi muri blague ni ico kintu nico cyatumye mbona ati kumbura ashobora gukora ugakora imyaka n'imyaka uzinga abantu bari kubagutahura kumbe bose bari kubagufata nka blague kuko navuze ati iyo aba bantu batahura yuko ivyo ndiko mvuga mba ndi seriye ni ingwara yanje bari kuyifata nk'ikintu kiri serious abantu bose ndabona yuko ahubwo basigaye bamfata nk'umupanji ico gihe niho jewe nabonye ivyo bo bariko biyumvira bo jenca ndavuga ati amagara yanje nta wundi muntu tuyasangi kandi mpfuye mpfanda umwe mpambwa ndumwe ndafata kanya mu kumunani mu itariki za mbere ndagenda gupambana n'amagara yanje kwivuza atari kwivuza ngo amafaranga kuko je ntayo mfite habwo niyo naciye mbonera yuko burya Imana irarenze ndaza kukubwira n'impamvu burya abantu muhura mu buzima ukabona umengo baraciriritse n'abantu kandi bakakugirira neza nibo basubiye kandi baramfasha ngiye kubitura ndavuga ati abantu beza batandukanye na babandi duhora dusangira nkaraba ku rubuga nkabona ewana na babandi twahora turi kumwe muri industry banse no kupostinga basi bantabaritse kuko bobo babona ati Demana aratrendinze jebye ntabyoshira kitiyo ni base umuntu akanka no kuntabariza bon ibyo byose ndabiraba namaze ikiringo c'amezi abiri ndahantu ndi jenyene mfise telefone kandi ishaka nshira kibigani ariko je ndiko ndiga abantu
bobo ndababona ariko bo batambona aho hantu rero narahakuye experience n'indi message narahakuye experience yatumye nca mva mu myaka nari ndimo sigure ni depression rwego hejuru nca nja kugira ubwonko yiyumvira nk'ubw'umuntu w'umusaza uyaje nka umbona wewe n'uyu mubiri wanje n'imyaka nakubwiye ubona yuko ndi umujene mu adolescent umuntu mengo mewe ubundi genda umuntu w'umusaza mfise vision y'abata iyo mpamvu niyo ndiko mvuga ibintu abantu bavuga ati none uyu muntu kumenga ariko avuga ibintu by'ubwenge kandi ari umupeti bakanga kuvyemera kubera imyaka babona mfise ariko kuvyumva bakavyumva karibyo rero ico gihe neza biraheze natoye kamitende kandi ifise n'ikizere yuko nakize niho navuze ati reka kandi subire nizungurukire hano kumbona rero kumbona bankumbuye abantu ndamaze kubibona Tylo ukiri ngaho nyene hari ikindi shaka ndakubaza sivyo gusa vyasirikiye ku mbuga z'abantu batari bake ariko bavuze yuko nasoye za ndirimbo kera Iniza ndirimbo za zindi nakubwira zimwe za kera ntago bigeze banyandika ko n'inkuru nimwe bavuga ati yasohoye indirimbo ariko ubu kubera batambona nta nabaganiriza baca kwandika yuko nagize naje nkaca mvuga ati yo mwatanguye ti rero ubu ikadutangura jewe icyo mba nkeneye si kindi mwebwe mundabishe kamakamera n'ibinyamakuru byose jewe ama content inzu yabahereza kuko ibyo nibyo namye nshaka yuko abandi ba artiste bakora ntabyo bazi hagomba kubaho ikintu bita igitambo umuntu agomba kwama yahereje amakuru ariko jewe sindinda kubipanga oya mfise uko iyo merewe neza hagomba gusha ego ni hajya niyo mpamvu nakubwiye ati hari ibitabu tuzandika atari kubera ngo twigire ng'ijeni zatari ngo cyangwa twiha amapete ngo twigira abantu batari oya ibintu bindi mu mutwe wanje nta kundi kuntu no bigaragariza abantu hanze usibye kuvyandika bakabiso cyangwa bibakinira muri movie bakabibona ukiri ngaho nyene sivyo gusa kuvyavuzo cyangwa kuvyasirikiye icambere n'icya kabiri urakuduhaye ku muco wakitubwiye hari ikindi rero coco bamwe bavuga ko wasaze bimeze gute naho ni kwa kundi nyene byarakunze narabaye umustar nta muntu bovuga ko ibintu nk'ivyo ata irega uvugwa n'abantu baba bazi nyene kurenze ku kazi oya sikuwa ngo kazi kubera baba bazi kuri content mw'uwo mwanya hari igihe umuntu abimari nk'ubunye arashobora kuba ati gitoro cabuze atugifise abari imari hari n'igihe usanga mw'uwo mwanya Demana yabuze ku buryo umuntu aronse inkuru yiwe ahaca hasha niko nawe bigomba kuba bimeze kuri wewe nanaka buri umwe wese ahubwo rero kumenya ati vyogenda gute nivyo bizoba biri mw'ico gitabo erega umuntu wese ararenze none umuntu wese ntari harimwe n'Imana none Imana irasonde nishaka rero abarundi kwanza tubanze tumenye ico bita ubushobozi buri mu muntu kuko ibice 99 by'abarundi hano havuyemo umuntu umwe ntawe mvuze simvuze jewe simvuze we cyane na havuyemo umuntu umwe gusa nta cyizere bifiti barakomeye ariko ntibiyize ni nayo mpamvu uzubona n'intamba mu rugamba igiye gukina umupira turatsinda kuko igiye gukina abarundi bose uzawumva usha bareka tura ikintu cyose kidafise umufana kiratsindwa umufana ni ivyiyumviro vy'umuntu biba biri ku ntsinzi y'ikindi kintu runaka niyo mpamvu rero abarundi hari ikintu tugomba kwemera muri twebwe citwa ukuri iyo ukwemeye uca kugutsinda kuko twebwe nk'abantu kuntu turema turafise ibyaha ni ikinamakosa wemeye ukuri ucugira iki uca wigaye ucumenya aho bipfira umaze kubona aho bipfira ucugira iki ucuhakemura ubundi umuntu kugira atera imbere ntabwo asabwa ibintu byinshi ni ugukora kigashoboye kigashoboye gusumba ibindi ugikoze uburumwe twebwe rero hano umuntu
arashobora gukora peut-être ikintu atagishoboye kandi nta kintu umuntu adashoboye ni umwanya umwanya uzana ikintu cyitwa iki bahita icyizere iyizere ni wewe nyine nta muntu n'umwe akora ikintu adashoboye kwanza nta kintu na kimwe udashoboye twicigwa n'ubwoba no kutizera yuko inyuma y'igihe nubwo cyo bari kirekire cyo kintu bizogenda neza jewe inyuma y'imyaka 10 sinari nzi ko no munsi nanje Demana no banze bivanye n'ingene abantu bamfata nanje niyo mpamvu navuze ati uyu si umwanya wo kwiyereka abantu ko ndenza ahubwo rero n'umwanya wo kubereka yuko nsanzwe ikindi gihe nkibarondera nabereka ko ndenze kuko nibaza ati umuntu bamwemera kubera arenze ariko nasanze umuntu ntiyemerwa kubera arenze ahubwo umuntu yemerwa kubera yuko ari umuntu nyine w'abantu afite icyo yomarira abantu aca ku bantu akabaramutse aca ku muntu adafise 500 akayamuhere kutaba umuntu wo guhanga abantu amaso kugira batera ubwo umuntu urabizi yuko nta mafaranga yifitiye ariko yigendera n'amaguru cuguma umuhanza ama none ushaka afate déplacement kugira gushimishe kukina dafise rero hari ikintu bita freedom kureka guterana ubwo ngaha mu Burundi birakwiye kuva umuntu wese nabeho kabayeho pana kuja gukanga abantu ku muzi wagiye gutira ahantu watiye impundu ciyugenda urakanga abantu ushitse ahantu hari abagenzi bawe bobo baripoweshereje bambaye zimwe bafise mu nzu wewe wagiye barayiteka kandi Imana barayishima ko bafunguye nta ngorane wewe uciyugenda ari muzi watiye n'ibirato ciyuzura binjira bose ucibereka yuko umengo wewe usigaye ufise ibintu birenze ibyabo kumbe nawe si ibyawe uri brand you know brand nta brand gira big brand ubwenge bukomeye ivyo bindi byose nibisa ushake wambare neza gute uvuga uburofa n'uburofa nyine nawe uri kirofa kuko ivyo uvuga nivyo wewe nyine mu yandi majambo ibyo gukora byose udafise ubwenge ahandi hantu bagwana cyane kugira bakomeze mu mitwe yabo kuko remote y'ibintu byose ikintu gituma wewe uri kuvuga ushobora gutambuka ugafata micro ukatwenga cyangwa ukashavura ugahumiriza cyangwa ugakanura ugahema ni nuwo mutwe ni nubwo bwonko bwawe abantu benshi rero ntago bazi umutwe kugira ukore neza icyo bisabwa bisaba ituze ntibisaba ko ujanjagura umaze amasaha 28 ku 28 utaryamye usukemwe amarkore yani ugire nka umengo uri muri competition kubona nubundi abantu bakora ibintu birenze hano nta n'inzoga abantu je nk'ibyo uguma mvuga ngo amakiki ndayanwa ndayashaka hege kandi nguma nibereye muri sport nguma ninywera amazi ko amagara yanje amera neza niko abanyanka bobo bababa kuko nibo baranyifuriza inabi numva inabi kibasubira ubundi mu majambo make nta siguye ibintu byinshi ikintu gikenewe mu buzima ubu style original nugukora ibyo ushaka byose kubera ufite ingufu ariko ukagumana ya discipline wahawe n'abavyeyi ubundi umuntu hano kwisi avuka ibintu byose abizi abavyeyi bijya baguma bakwirika baba babizi kubiza ahubwo bari kuba bikwibusa kugira mu buzima bwawe nukura uzokwamuza ati hari abantu bigeze kunyibutsa ikintu kiniki kubera iki bakinyibukije kigufashe kuko nta garanti dufise yo kubana n'abavyeyi hari ibintu byinshi tutaramenya nubwo twibaza ngo turakuze kuno munsi turacabona abantu bapfuye babahambye twica duta hari gihe ivyo byose wosanga bivana n'imyaka hari gihe tuzogera tukamenya yuko kara kantu bahora batubesha umuntu yabashatse gukwepa abana agende kubaronderera atari hafi yabo kuko hariho igihe umuvyeyi aronka akazi akabona ingene yosigurira abana yuko agira agende kuba imyaka 10 batari kumwe kugira baronderere babe batobitaho bigasaba yuko babagirira ikintu cyuko yapfuye kugira mukure mu mitwe ariko umunsi n'umunsi ushobora kumubona
rero ukiriho uracabona ibintu bishasha turize imbere habari cyabari ibintu byiza abarundi tugiye gutera imbere kuko hari ikintu bita imbono vision hari abantu mu gutambuka batambukisha kubamfa ariko batanguza hakaba n'abandi batanguza ukuryo biratandukanye bisigure partie ya cerveau ntabwo ziba zikora cyo kimwe iyo mpamvu rero no tumirira twese kuza turahana ivyiyumviro cyane dusoma ibitabo kuko igitabo n'ubwonko bw'umuntu aba yaravumbuye ibintu akabishira kugira uzoshaka kumenya ivyo yaraza azobisoma Tylo 6 tukiri ngaha nyene umwaka wa 2023 uraheze nizahe projet wari ufise zitagenze neza nigiki wifuza uzokora muri 2024 kugira ngo abafana bawe vraiment aho bicaye bavuga ati muri 2024 hagiye gusha hagiye uzodukorera ibi nibi turashaka no musuri babwira usibye nuko je nta n'ikintu na kimwe nicuza muri kahise kanje kubera yuko je ndumwemera amana ibyabaye byose byategerezwa kuba kujya nyene nubwo nari gushaka kubihindura ntibyari gukunda ko nabikubwiye yuko ubuzima bwacu ni nk'indirimbo iturimo tutegerezwa kuyitamba ukivuze tutayitambye ukivuze tuzoba turiko dupinganya na nyene kuyishiramo bisigure yuko ni nko gushira CD muri DVD canke muri lecteur filme ibona uzi kibona ikagendira gandaganda urumva nibikuryo iyo CD aragira n'igihe ukayikuramo ukayita sigure no kumana nuko nyene tugomba ku accepta ibitubaye ko byose ibyo tuzi ni biri nyuma ibiri imbere ntabyo tuzi uti gute abantu ntibaranamenya imbere h'umuntu n'inyuma h'umuntu buriya aha twita mu maso aha hari amaso amazuru n'umunwa agasakano aha ni nyuma hama imbere naho ni hino kubera yuko aha herekana ibyo uriko wiyumvira mu bwonko bwawe uravyumva burya ivyo uriko wiyumvira mu bwonko nta kundi kuntu twobibona bigaragazwa n'ibi bihimba biri hano bisigure inimbere ino niho imbere ntaho twobona hazi iki hazi Imana kandi nta n'igishobora kugirira nabi hiyi imbere kuko nyene ni Imana ibintu byose twe tugenda tubifatanya n'ijambo ry'Imana kugira turabe yuko hogaruka wa mutima wo gukundana no gufashanya kuko haramaze kubaho umutima wo kwikunda aho umuntu yumva yuko ibintu byose ibinyamakuru byose bihari mu gihugu byovuga we kari umwami byovuga we ukuntu kumira kibagira yuko ubundi biriho kugira bifashe benshi n'ababuze aho baca kuko mu buzima ufashije umuntu nawe uragira umugisha ni nta mpamvu rero cyane rero kuvuga n'ibindi bintu ndabashimira nka Roy TV pera hano hantu mba nicaye hariho n'umuntu ambona akavuga ati uyu muntu naramubonye yicaye ahantu niteka mba natewe byo kubashimira tugushimire nawe wakoze cyane ko twitaba nk'umugisha n'ubundi munsi tuzoguhamagara uzobanguke cyane gose mbere mwino minsi nshaka kugwa nta telefone mfite ubundi bisaba muze murampamagara nizira hano tubiyaga ko kugira twigishanye dutezanye imbere ibintu bigende neza ubundi naje hari ikindi kintu nza nkaraba nkavuga ati inyuma Imana nta kintu inzoyisigurira nimba jewe nta bikoresho mfite ndiko ndakora mfite no gukorera ku by'abandi kandi nkabikoreraho kuko ibyo nzi cyangwa ibyo mvuga n'ubuntu bw'Imana hama ndagushimiye hello bite yaso je ndibaza murameze neza nkuko bisanzwe bodi Jenny to Tylo 6 Demana canke Demana aha anye turi muri Roy TV uyu ni sister wanje murabona yuko abaza neza aratuje ntabwo ari kirara abavyeyi baragufana abana baragufana ndabyishimiye gose ubundi televiziyo ibigomba kuca ko abantu bakarorero kugira bajya babakurikirana babigire ko how umuntu ashobora kuyaga n'uwundi kuko hariho umuntu usanga ari umunyabwoba avuga ati reka nze ndaraba ibiganiro byo kuri Roy TV kugira nze ndigana binisha ingene aya ashobora kuyagisha umuntu bisigure nanje hano mba nifunze nereka abantu ingene bashobora kugira iki
kuyaga n'umukobwa kandi mu rupfasoni. Merci beaucoup. Bakunzi ba Roy TV ndabashimiye mwakoze kudukurikirana. Twari kumwe na Tylo 6 wa muhanzi wanyu mukunda. Abataragira subscribe ntimwibagire kugira subscribe mubandanye mukurikirana ibiganiro bya Roy TV, amakuru mashasha yizewe. Mwari kumwe na Benishu. Au revoir.